State, Padaŋ wun tɔ Maluth, Padaŋ wun tɔ Arɛŋ, Padaŋ wun tɔ Akoka. Ku mumkin Padaŋ wun tɔ ɛ pi̱i̱ ji̱. Thi̱n kɛn a kar ba lɛk wek. Wek wä nɔŋ thi̱n kä yakɛ thiɔl lä wok ji̱ wä nɔŋ kɔŋ kɔc. A lɛ ba lɛk wek zaman ce̱t kɛnɛ a kar kɛ. Yɛn wɛt kɛnɛ a can bakɛ ta̱a̱ luɔic. Ta̱a̱ kɛ luɔic bakɛ rɔ da yɔk lä kɔŋ kɛ kɔc ku tiɛŋkɛ kä wun loc ro̱o̱d. Ku dɛt ki jat piɛth tueŋ. Because anɔŋ videos ca kek tiŋ. Ka ci kɔc kɛ jam mi̱th kɛ Ji̱eŋ, mi̱th kɛ Padaŋ, mi̱th kɛ Baliet. Kä kɛ cieŋ kaki. Ku röl wän jiɛm kekä. Ɛ röl wän yɛ kek tiŋ. Yan jɔl wän ɛn kek jɔlä. Raan wän jäl in ti jɔ̱ raan in anɔŋ kä den wän ŋääth ɔr anɔŋ kä wän kɔɔr can bi riak nɔŋ in. Dukɛ kac wän kɛc wek thi̱n. Dukɛ cɔk bi riɔ̱ɔ̱k ni kɔc wän ëë jam mi lɛ Ji̱eŋ lɛ Ji̱eŋ lɛ Ji̱eŋ. Rinkun a cikɛ kɛ ti bey ti mec ji̱. Lakin a cin kä cakɛ woc panɛɛda. Wek kɛ panɛɛda ni Padaŋ a cin kä cakɛ loc Nuɛɛr. Especially i̱ Nuɛɛrdan Ala Nil. Nuɛɛrdan Ji̱käny a cin kä cak luɔ̱c. A cin tɔŋ ci kɔŋ rɔm kamduun kɛn keek lä a nɔŋ tɔŋ wun jäl thɔɔr kam Ji̱eŋ, da Padaŋ da Ŋɔɔk ku Nuɛɛr Ji̱käny a ken kɔŋ a ken rɔt kɔŋ lo̱c. Fa kinä a nɔŋ raan nɔŋ kut thɛ den wun ci thiaanä kuëë jɔl a bɛy rin ke jam lä kɛnɛ ɛ ɣöö thoŋ Nuɛɛr kɛnɛ jiɛc, kɛnɛ jiɛc Jɔmbor, ni kä den wun ci thiaanä ni kä rɛ jiɛc Jɔmbor ic. Lakin a ci Nuɛɛr ku Ji̱eŋ ci kek rɔm can wek ku ba kek wen raan anɔŋ kä wen yɛ wek rɔm. Anɔŋ kä rɛ kek wen yɛ wek rɔm. Anɔŋ kä wen yɛ wek kek. Ɛŋu ci wek kɛk a cɛn kä ci wek kɛk. Ni kɛnɛ wek ja̱ny kek ŋuɔt kɛ kä guɔ̱m ki. Duk lony kädäŋ ni a dhum wun ci wecä. Duk lony thi̱n. Duk lony thi̱n panɛɛda. Duɔt kɛ wec yic ku ŋuɔt kɛ piɛŋ kek a buk kek a jɔ̱ɔ̱ny. Kɛ kɔc wun nɔŋ kuthade a buk kek ŋic. Wek mi̱th kɛ dueet wek tɔ̱ a buk kek a jɔ̱ɔ̱ny. Akuma tɔ, akuma wän nɔŋ mickila kɛn kek kɛ halin. Kɛ kɔc wän baayä, ka bi jam kɛn kek, akuma bi jam kɛn kek, ku wek, duk run mathin. Guɔ̱mki ci nɔn gum ci luk enä, guɔ̱mki. Aŋiɛ jäl wek jäl kek, lakin guɔ̱mki. Cä luny jɔk, kä yɛ lɛ cieŋ gua̱a̱ri. Ɣän jiɔk ni ciɛ naari ɣän cä guic kɛ video ni. Video ni tin kɔn cä guic thin. Ti cɛ tekɛ ciɛ naari ti ci ruac ti ciaŋ kɛ kakni. Jiök ni kɛ a kɛn rut. A ci kɛn wä language nan latkɛ. Mi latkɛ ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ŋ kɛ dɛp kɛ kɛ. Thilɛ mi ci kɔn rom. Ala Nuääri i̱ kɛn ja̱a̱ŋ kɛ yɛn na tëë mi la yɛn a gaak bia kulɛ gaak jɔɔdɛ. Thilɛ mi ci ja̱a̱ŋ tin kɔn ala ja̱a̱ŋ a Padaŋ, especially kɛn Ŋɔɔk, kɛn a Nuääri, tin la Nuääri Ji̱käny, and particularly gaat ma jiök, thilɛ mi cik rum, thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛn tɛmɛ ni mɛ, ka̱n ci gaak ni gaat ma jiök kä Nasir, kɛ dee jɛ te kä Nasir, a cäŋ Ulaŋ bä thilɛ jɛ thi̱n. Ɛ jɛn lueekä kɛ jɛ ɣöö yɛn cua wä pɛn rɛy puɔl mi a tɛt ɛ gua̱ndɛ mi tekɛ mi jäl kɛ jɛ. Message dee ben rɛwdɛ. An go̱o̱rä jɛ ɣöö nɛnɛ bä la̱r kua̱r Nuäärä. An go̱o̱rä ɣöö message dee nɛmɛ wëë kä kua̱r Nuäärä. Ya, nunu cän lät ni jɛ ji̱n mi latdä kɛ thok ja̱a̱n, latdä ni jɛ ja̱a̱ŋ, cän lät ni jɛ Nuääri. So ji̱ ram mi ken liŋ min cä lat kɛ thok ja̱a̱n ni, ciɛ thilɛ mi go̱o̱ri thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ latdä ni jɛ ja̱a̱ŋ tin kɔn go̱o̱ri bi kɛn liŋ. Ɛ message diɛn, ciɛ message Nuäärä. Message jɛn luɔ̱ny thi̱n jɛn ɛ cä luny jɔk thi̱n kɛ thok na. An ruacɛ kɛ kua̱r Nuäärä. Tin la gaat kɔn, tin la governor. Dhɔr Nuäärä. Kä state ni. Kä thuk dueli. Governor tin kɔn kap kɛ state ni kɔn. Ɛn te Doctor Riek Gai thi̱n. Min te CDR James Kang Cuɔr Alɛy thi̱n. Min ti gatdan, in la governor Unity State la Riek min te thi̱n. Jiök kɛ yɛ ɣöö nɛnɛ wi̱i̱ kɔn da̱a̱n diɔ̱k ɛ tɔ̱ kapɛ kɛ. Kapɛ kɛ ɛ thil tɛk tɛk. Kapɛ kɛ kä kuɔmɛ ji̱thkun kä tin kɔn te lat kɛ kä social media. Ci lɔcdä tɛth cieŋ ëëdan mëë ci gak mëë cɛ tuɔɔk kam gaat Buli kɛnɛ ji̱ Abiemnɔm. Ci kumɛ cɛ bi nuth kä cɛ da̱a̱k kɛ dääk ni mi gɔaa. Dääk ni mi da̱a̱n la kumɛ la gak kam caap la ka rɛɛcɛ. Bä bä gaat Buli bä bä kɛ jiök ɣöö nɛnɛ ci lɔcdä cɛ tɛth. Kɛ ɣöö mëë ca wen nɛnɛ nööŋ kɛ yio̱w tin kɔn ni luɛŋkɛ naath tin bëë raar, yio̱w tin bëë raar tin ca jak ɣöö nɛnɛ i̱ cia yio̱w li̱eth kä gaat kɔn.